Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Muhammad bin Masru'un. Sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina agungngaghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Hasan Basri, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Rasyidi, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ para asatidz wal asatidzah, sadhâjâ para muallim, tor jhughân ta' kalèp para seppo binè seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat, Dhisa Batonaung, dan seluruh wali santriwan dan wali santriwati yang hadir. Alhamdulillah, kesempatan mangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangkaian acara Haflatul Ikhtibar wal Imtihan, meskipun kabhârengan kalabân kasokanna Allah èteppanè ojhân. Tapè alhamdulillah, ta' maèlang semangat kaulâ ajunan, pagghun èntar, meskipun bânnya'an lama'an bân orèngnga èngghi. Tapè la alhamdulillah, jhâ' dhing ngajhi nèka malarat. Napa-napa polè, pas tempona lep-cellep nga' nèka orèng pas ngoca', "Mon ojhân nga' nèka bânnè bâktona ngajhi, bâktona apè-tampè." Tapè alhamdulillah, bhunten, nèka samporna hadir, nè'-binè' makè la atompo' è bun tèmor karna tempatta becca. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èparèngana nilai ibadah mongghu Allah. Jhâ' dhing lakar la bâktona nambhârâ', mangkèn nèka lakar bâktona ojhân. Jhâ' karo ghulâ bân sampèyan rèng Batonaung. Dân ghulâ serrèng acarèta, Kè Abdullah Sakhole katoman ècabisi orèng. "Kèyaè, dân ghulâ nyo'on barokana terro abâdhâ'âghina acara." Bi' Kè Abdullah Sakhole dhâbui, "Oh, ghâmpang mon terro ta' ojhâna." "Ponapa, Kèyaè?" "Sampèyan duwâ' nèka kalako ta' kèra ojhân. Sè partama, sampèyan maca ayat kursi nem kalè." Nèka dhâbuna Kè Abdullah Sakhole. "Èngghi, Kèyaè." "Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Nèka Abdullah dhâbu sènè. Artèna kadhi napa? Mon èsabâ' râ'-nambhârâ' nèka pagghun terros èngghi. Bhunten, ta' osa, ta' ponapa èngghi. Jhâ' rèng makè la bellina aèng cellep sè ngènom. Ampon èngghi. Lha, mon sanèka kan ghulâ peddhângnga peddhâng kabbhi. Karna lebbi sa pidato nè' kènè' pas korsèna nèka pas rajâ'ân bân ghulâ. Pas ghulâ peddhâng cè' kènè'. Aslina bânnè ghulâ sè nè' kènè', korsèna rajâ ghâllu nèka èngghi. Nèka ta' osa kadhibi', makè kaduwâi nèka buwâng. Ètemmo jhâ' rajâ nga' nèka ngèbâ nè'-binè' ghulâ ma'lè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, kaulâ sareng ajunan è kasempatan mangkèn hadir è acara Haflatul Ikhtibar wal Imtihan, ngèrèng apolonga kaulâ ajunan ka'dinto, dhâddhiyâghi parkompolan sè parkompolan ka'dinto adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma èdhâbuwâghi, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliyah." Ketika bâdâ perkompolan, pas perkompolan nèka dâpa' sampè' ka bitongan 40, maka dâri 40 bitongan ka'dinto bâdâ sèttong sè èangka' dhâddhi wali sareng Allah. Mangkana ketika along-polong, apol-kompol ketika ka'dinto jhâ' kaloppaè, è dâlemma perkompolan ka'dinto parèngè du'a. Karna mangkèn ka'dinto insyaallah lebbi dâri 40, maghi 80 bâdâ. Insyaallah maghi 200 bân sè ta' entar cokop èngghi. Coma sajâ ghânèka mon 120 tako' bâdâ. Nèka mon dâpa' ka 120, insyaallah tello' sareng Allah sè èangka' dhâddhi wali. Pasèra sè èangka' wali, wallahu a'lam. Yang jelas, ada yang dijadikan walina Allah sementara, sehingga dâri sè wali ka'dinto du'a ètarèma, ijabah. Lebbi ghellâ' toron ojhân, ojhân nèka ca'èpon Kanjeng Nabi termasuk sala sèttong bâkto sè du'a nèka ta' ètolak. Èngghi ka'dinto 'inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi ghellâ'. Mangkana ketika ojhân toron, nèka pabânnya' adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a ponapa sè èso'on dâ' Allah? Sè partama, torè du'aaghi pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto, samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè futuh, atèna tabukka', sehingga èlmo sè èparèngaghi dâ' pottra kaulâ ajunan, èlmona lekkas maso' bân lekkas ghâmpang èkollè sareng pottra kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', torè du'aaghi èlmo sè èkaollè na' poto kaulâ ajunan, samoghâ'â èlmo ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èlmo bânnya' nèka parlo, andi' èlmo ebbâ' nèka penting, tapè jhâu lebbi penting dâri èlmo bânnya' èkaollè, èngghi ka'dinto èlmo sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah. Sè nomer tello', torè du'aaghi ghuru kaulâ ajunan, para asatidz, para muallim, para masyayikh sè molang na' poto kaulâ ajunan, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èpalanjhângnga omor, èpasèhadhâ. Amin, Allahumma. Mangkèn nèka zaman ngakhèr, ulama bânnya' wafat, para kèyaè bânnya' sèdhâ, mandhâr bânnya' aghântè-ghântè anyar. Karna lakar sala sèttongnga tandhâna kiyamat nèka, ulama nèka bi' Allah èpondhut ghântong sèttong. Mangkana èlmo nèka ècabut, bânnè kalabân èlmo èpaèlang dâri dhâdhâna manossa, tapè bi qabdil ulama, ulama èpasèdhâ. Sehingga mon la ulama sèdhâ kaulâ ajunan ta' andi' tegghu'ân, abâli ka zaman lambâ' polè. Karna mangkèn kan kèyaè bânnya' aslina. Èngghi napa èngghi? Kèng kèyaè seppo mangkèn bânnya' adhingghâl omor. La ghulâ bân sampèyan mon la kèyaè nèka tadâ' kasèra'a polè sè akatènga, dâ' pasèra'a sè atoro'a. Torè du'aaghi, mandhâr ghuru kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasèhat, èpalanjhâng omor, èpasabbhâr untuk arabât bân ngurus pottra-pottra kaulâ ajunan. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Sè partama, kita doakan ilmu sè èajhârraghi sareng para kèyaè, sè èmolangngaghi sareng para ghuru, lekkas maso' dâ' ka atè, dâ' ka dhâdhâ pottra kaulâ ajunan. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Aslina èlmo nèka èsabâ' ka na'-kana', èajhârraghi dâ' pottra kaulâ ajunan, nèka ghâmpang cekka', ghâmpang maso'. Sè malarat èlmo nèka bânnè èkaollèna, tapè èamallaghina. Mangkana tsabatul ilmi bil mudzakarah. Èlmo nèka èbâlâ'aghi sakalèyan bhâi cekka' èngghi. Tapè sè malarat nèka wa naf'uhu bil khidmah. Èlmo nèka sè malarat bânnè èkaollèna, sè malarat manfaat napa bhunten. Padâ kèng terro pènter asakola jhâ' bu-ambu. Orèng nèka mon la asakola abit pastè tokang, pastè pènter. Coma bâ' èngghi èlmo sè èkaollè nèka èghuna'aghi napa enten. Lha nèka parlo manfaat. Lha manfaat nèka ca'èpon As-Sayyid Muhammad kodhu bâdâ al-khidmah. Napa khidmah nèka? Aladhin, arabât, ajâgâ tatakrama, ajâgâ tèngka dâ' ka orèng sè ngajhâri èlmo. Mangkana bhidhâna orèng-orèng seppo bân orèng mangkèn nèka neng ka'dinto. Mon lambâ' orèng nèka sakejjhâ' tor kadhâng ngajhi. Mon parlo orèng lambâ' nèka ta' patè alèm, ta' patè pènter. Coma makè sakonè' èlmona nèka bisa èghuna'aghi. Apa-napa alasanna? Rèng lambâ' nèka ngastètè ongghu dâ' ka para kèyaè, rèng lambâ' nèka ngastètè ongghu dâ' ka para ghuru. Mangkèn kan bhunten. Èngghi napa èngghi? Cè' mangkèn nèka tor kadhâng mangkèn kèyaè napa jhâ' maèn kaplè' dâi. Ghuruna jhâ' maèn sekkak, bâdâ napa tadâ'? Lambâ' nèka mon bâdâ kèyaè lèngghi è kardhu, pas santrè lèbât, sapèda nèka ètonton toron, mangkèn jhâ' cem-macem, pas ghuru bâdâ è kardhu, pas santrè lèbât, "Adu, Pa'," èko. Pas tanangnga èpakatas. Adâ', mon è bâto laong tadâ', sè bânnya' nèka neng Indonesia ka'èngghi. Mon Indonesia kennengngan ghi' nga' nèka. Maka ta' patè barokah mangkèn nèka èlmo. Anapa? Bânnya' dhân-bâdhân dâ' ka orèng sè ngajhâri èlmo syariat. Èlmo syariat nèka ta' padâ bân èlmo sè laèn. Kodhu bâdâ tatakrama, kodhu bâdâ tata cara kadhi napa cara mondhut bân ngaollè èlmo ka'dinto. Mon akhlak bân tatakrama nèka ta' èjâgâ, èlmona èkaollè, kèng ta' kèra dhâddhi orèng sè bhendher. Karo kèng dhâddhi orèng pènter. Indonesia nèka mangkèn ta' korang orèng pènter, pènter kabbhi mangkèn. Kèng makè pènter ta' patè bhendher. Dhâddhina pas kal-ngakalè, yâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ orèng Indonesia nèka è Arab nèka ajhuwâlân kalambhi. Pas è dâlem tokona èberri' bâcaan, "Dijamin tidak luntur." Ètemmo bâdâ bâcaan "Dijamin tidak luntur" bi' sè laèn, "Oh, arèya palèng toko Indonesia." Pas ètanya'aghi, "Indonesia?" "Aiwa, Indonesia." "Oh, Indonesia." Ètanya'aghi, "Indonesia mana, Mas?" "Saya Arosbaya." "Kamma Arosbajana?" "Bâto Laong." "Oh, semma', ghulâ nèka Perreng, èko." Nah, akhèrra mellè kaos, kapan mellè kaos, dâpa' ka bungkona, èangghuy, panèka komba pas ghâmbhâr atal-talan kabbhi. Pas èntarè polè, "Peppa'na ta' kaè padâ Madhurâna kal-ngakal sampèyan. Sampèyan nèka ocang è Bâto Laong, ghulâ ghâgghâr kan tarètan dhibi'. Nèka è adâ' bâdâ bâcaan 'Dijamin tidak luntur', billahi atal-talan panèka komba." Sè ajhuwâl kadhung pènter nyambit, "Mas, è kanto nèka bânnè Perreng, è kanto nèka bânnè Bâto Laong, è kanto nèka Saudi." Anapa? È Saudi nèka orèng mon ca-maca nèka bânnè dâri kacèr ka kanan, ètoro' dâri kanan ka kacèr. Nèka bâcaanna bânnè dijamin tidak luntur, tapè luntur tidak dijamin. Nèka nyamana pènter, kèng ta' bhendher, èngghi pènter kal-ngakalè nèka. Anapa sabâb? Èlmona ta' baro. Sapa kotak, yâ? Bâjâ ta' santa' ta' noro' kemmèna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla dâri ka'dinto kaulâ sareng ajunan è kasempatan mangkèn hadir, è kasempatan mangkèn apolong, kaulâ sareng ajunan adu'a ka Allah, na' poto sè èparèngè èlmo salama sataon, na' poto sataon èajhâri kètab, èajhâri hokom, mandhâr bi' Allah bisa'a èamallaghi, bisa'a èangghuy, sehingga èlmo ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân salamet dâ' ka ana' kaulâ ajunan dâri dhunnya kantos ka akhèrat, lebbi-lebbi bisa jhughân ngèbâ salamet bânnè coma ka na' potona bisaos, sampè' ka sè seppo bisa èpasalamet bi' na' poto. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Selanjutnya kita doakan ghuru kaulâ ajunan sè adidik. Torè du'aaghi mandhâr ghuru sè molang sareng Allah èparèngana kasèhadhân. Ghuru sè adidik pottra kaulâ ajunan du'aaghi mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor sè barokah. Aponapa sabâb, para bapa', para ibu? Ketika ulama nèka ampon tadâ', ketika ulama ka'dinto bânnya' wafat, maka alam nèka pakona èlang. Mon pako nèka èlang, alam nèka oghâ. Mangkana musibah è man-ka'dimman nèka pastè ètandhâi kalabân ulama èpasèdhâ adâ'. Èngghi, anapa sabâb? Ketika ulama itu sudah tidak ada, maka tidak akan ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau sudah tidak ada amar ma'ruf nahi mungkar, maksiat è man-kamman merajalela. Kalau sudah maksiat dilakukan, maka itu akan mengundang murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi mangkèn nèka zaman akhir. Artèna mon èro ta' dhusa mangkèn nèka ta' bisa. Kèng mon bâdâ kèyaè mè' pola ollè sapèndhânan lèka. Polambâ' orèng ta' apasa nèka bâdâ bânnya'. Kèng mon kèyaè bâdâ sè ta' apasa, pas tek-ngètek lo' rang-terrangan. Saè napa ta' saè? Kaulâ ta' bhendherraghi rèng ta' apasa, ta' apasa nèka kalèro. Kèng coma mon sè ta' apasa nèka sè aroko' ghi' ngètek ghâlem roma, ngakan è bârung-bârung ghi' atotop, nèka nonjhu'aghi sè sala aromasa sala. Sè la ta' apasa, pas kènan roko' dhâr-neddhâr è pènggir embong. Nèka artèna kan nantang, arapa makè ta' apasa jhâ' engko' colo'-colo' dhibi', roko' mellè dhibi', kan sanèka maksoddhâ. Kèng mon bâdâ kèyaè, insyaallah bhunten. Èngghi napa èngghi? Mon èsoro ta' maksiat mangkèn nèka, dhu, jhâ' kodhu kèng lon pasa, jhâ' kodhu kèng è pasar, jhâ' pangajiân mangkèn maksiat ollè mangghi kaulâ. Pangajiân mantan kaulâ apidato pas è adâ' nè'-binè' dâ' iyâ, sala ta' akodhungan ngemban ana'. Apidato lè satengnga pas ana' nangès. Ana' kapan nangès èkaloppaè jhâ' bâdâ kaulâ apidato, mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bhegghân. Yâ, mon ka kaulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèngan nyarè ampon ta' nemmo, pas iyâ enggak. Berarti mata kaulâ ghi' paddhâng, èngghi. Lo, maksiat di mana-mana. Artèna, maksiat. Maksiat nèka pagghun bâdâ. Kèng coma mon bâdâ panotan, bâdâ kèyaè, insyaallah maksiat nèka bisa èkorangè. Kalau harus ada maksiat, insyaallah bânnè kaulâ bân sampèyan ketika ghi' bâdâ ghuru sè èkattèngè, ketika bâdâ para ulama sè ètoro'. Amin, Allahumma. Mon lambâ' orèng jhâ' tako' ka dhusa. Lambâ' nèka orèng ta' onèng kètab, kèng pancang kèyaè èkabâlâ jhubâ' ta' èkalako lambâ'. Zaman ghulâ ghi' kènè' saos lambâ' nèka, asompa nèka tadâ' orèng. Hakiman makalowar, Cong. Bânnè. Ongghuwân, haram bânnè. La na' jhâ' ngoca'an haram, jhubâ' ca'na kèyaè. Haram nèka jhubâ' lambâ'. Padahal bânnè sompa. Tanya'aghi mangkèn ka pottrana sampèyan. Sapa ngala' roko' kana'? Kakè. Enten bânnè. Ongghuwân, billahi bânnè. Ghi' ètambâi polè, tepor kèla. Iyâ, mon mor-nèmor kènè mon nga' ghellâ' jhâ' ngoca' tepor kèla, èbhârengngaghi tèlèng ghi. Lah, sudah ada pergeseran nilai. Lambâ' bân ghulâ ghi' kènè', aurat nèka para bapa', para ibu, mangghi bettès haram nèka sataon sakalèyan. Cè' lambâ' ghi' kampong dhisa, ghulâ ta' onèng kanto, ghulâ nèka kan pelosok, ghulâ kan Bhângkalan palèng tèmor, palèng ngadâlem ghulâ nèka. Ghulâ nèka ngatèmor, ngadâjâ, ngadâlem. Nèka dhimèn nèka. Orèng nèka kan kabbhi lambâ' asampèran, ta' ènggi? Asampèran. Lambâ' nèka mon tellasan biyasana orèng akal bhâkal nèka amaèn ka bhâkal binè'. Nèka mon roma lambâ', kan mangkèn roma kèng aobâ mangkèn ghedhung. Lambâ' nèka kan roma kan bâdâ bâtor, ta' ènggi? Bâng-labâng kassa kan bâdâ bâtor, la. È bâbâ bâdâ kajuna malang. Dhâddhi mon bhâkal lakè' nèka ngalèlèng ka bhâkal binè', bhâkal binè' nèka èpakalowar, èpangangka' ètè, èpangangka' jhâjhân, bâtor nèka polana labâng bâdâ bâtor, la. Akhèrra pana tèngka' kassa, èbukka' sampèr. Nèka ngatèla' bettès haram sataon sakalèyan lambâ'. Mon mangkèn kor kasokan sampèyan. Amolaè ghi' lagghu sampè' lem-malem. Entar kalowar, jho. Jhâ' mangkèn sè malarat mon ngatèla' pokangnga ajâm ènggi larang mangkèn. Mon dhing rèng binè' haram gratis ènggi. Mon Kentucky bârâmpa jhâ' 5.000 mangkèn ènggi. Adhu, ya Allah. Bânnè kèng ta' akalambhiyân, kèng ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Acalana'an mon calana'anna, kèng ketta'. Pas sè ngangghuy bâk sè malempo, lebur pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, Pak. Maleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Kaulâ toman sepedaan, ketika sepedaan pas bâdâ sepeda fiction nyalip, agoncèng paraban, pas calana'an kettat, jhâ' kalambhina kettat, calanana kettat, haram sè lèbâr nyebbil kalowar. Kaulâ sepedaan bâdâ è budina ka pas rèpot, dâ' emma' ca'na kaulâ mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem mè' kennèng tabrak bengkong jiyâ marèn. Èpèkkèr polè, pola kaulâ jhâ' nyalip, penyuluh wèt, èpèkkèr polè, èman, ta' èjhelling karèbât. Iyâ, ghu ta' lebur bi' sampèyan. Pramèla dhâri ka'dinto, kèng mon ghi' bâdâ ulama, mon ghi' bâdâ ghuru, insyaallah tingkah laku kaulâ ajunan ghi' bisa èsasowayaghi kalabân syariat Islam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sehingga kalaupun harus sala, bâdâ sè mateppa' kaulâ ajunan, mon bâdâ sè ta' onèng, bisa atanya. Insyaallah, dâ' ka kalakowan dhusa, ta' sampè' terlanjur sara. Sehingga kaulâ sareng ajunan mon saka'dinto, insyaallah kiamat nèka ghi' abit. Amin, Allahumma. Mon la ghi' bânnya' dzikir, bânnya' rèng ngajhi, kèyaè lanjhâng omor nèka kiamat nèka nyorot. Anapa sebab? La Rasulullah yang menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah." Kiamat nèka ta' kèra tomèbâ, ta' kèra terjadi, mon è bâkto naong nèka ghi' bâdâ lèsan sè adzikir Allah. Mon pottra ghulâ bân sampèyan ghi' ngajhi ghi' asakola, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani." Mon ghi' bâdâ sanèka, ghi' bâdâ "Abda'u bismillah" nèka kiamat nèka èpanyorot. Mangkana Indonesia nèka kan tello kalè kiamat buru ngettok ta' ghi. Taon 99 buru. Taon 99 buru ngallè ka taon 2012, bulân 12, taon 2012, kol 12, lèbât 12, kiamat. Sè ngoca' nèka mamalorin, kiamat buru mamalorin tompes lagi. Kan èngghi jhâ' lambâ' tèghâ bâdâ laguna. Rammè ro' ta' kottha, è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Bâkto nèka ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk 2011, ngoca' bâdâ'â gempa, bâdâ'â lèndhu, ghulâ kèr-pèkkèran, mon pas lèndhu ongghu ca'na ghulâ. Bânnè sossa ka lèndhuna, ghulâ sè kèr-pèkkèran polana ghi' ta' abinè. 2015 ambu mondhuk langsung pas abinè, alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem mangkèn. 2012 bhurung, 2020 pas èondi polè. Teppa' ka arè Jum'at. Tangghâl 15 bulân Ramadan, kiyamat èko. Nèka la jâgâ para' pasa'na polè kiyamat bhuru. Jhâringan sanèka la kèra ghulâ bân sampèyan. Mon la ta' asambhung bân ulama, ghâmpang èkala-kalè. Anapa mè' èkabâlâ bâdâ kiyamat bulân pasa? Polana bulân Rejjeb ghulâ bân sampèyan èkala-kalè atoro'. Èjâgâi kol 2 malem èro ngella tellor, pas èpaghemmet tellor adâ' sakalè. Ca' ghellâ', Bu. Ta' ghulâ sampèyan, jhâ' pas tuku, dhâr-dhâr èpamarè. Tellor tadâ' è toko, pas ajâm tèdung èperco' buri' ngèngkè. Ontong ta' kalowar tamanco. Coma ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan, jhâ' makè ghulâ è roma èngella'aghi, Bu. Makollè ma' ghulâ bhâi jâgâ nè'-binè', jâgâ, Ka', jâgâ, apa, Lè'? Tellor la massa'. Tellor apa, ca'na ghulâ? Ètelpon dhi bhânjhâr, Ka', mon terro salamet teppong ghi' ta' sobbhu soro ngella tellor. Tang sapa, Lè'? Bâdâ na'-kana' kènè' wali ngoca'. Eh, ca'na ghulâ ghâmpang atoro'. Nè bânnè na'-kana' kènè' atoro' èngghi. Jhâ' terro kadhâng ngonjhâng kèyaè po-seppo dâgâ parlowan ta' ètoro', na'-kana' kènè' ngoca' pas ètoro'. Ca'na ghulâ kèr-pèkkèran ghu'-lagghu' mon bâdâ pangajiyân ta' osa ngonjhâng kèyaè, la ngonjhâng na'-kana' kènè' bhâi èngghi. Ghulâ kapan sèyang dhuli nèngghu videona, ternyata na'-kana' kènè' ngoca' ongghu ammikan. Ghulâ mon masalah na'-kana' kènè' ngoca' ghu ghetto nèngghi. Jhâ' kètab lambâ' nèka èterrangngaghi, na'-kana' kènè' sè bisa adhâbu è embhâna nèka bâdâ 10. Sè masyhur, sè terkenal bâdâ empa'. Pasèra? Nabi Isa ketika ghi' kènè' bisa adhâbu. Saksèna Nabi Yusuf ghi' kènè' bisa adhâbu. Saksèna Juraij ghi' kènè' bisa adhâbu. Kabulâna Fir'aun sè anyama Masito, andi' ana' kènè' bisa ngoca'. Empa' nèka terkenal, jumlana kabbhi sè bisa akandhâ na'-kana' kènè' bâdâ 10. Alhamdulillah, taon 2020 ètambâ sèttong sehingga dhâddhi 11. Ghulâ kapan nèngghu videona ca'na ghulâ, iyâ, na'-kana' kènè' ngoca' ongghu. Ghulâ mon na'-kana' kènè' ngoca' ta' ghetton, jhâ' bâlâmbâ la bâdâ. Ghulâ sè ghetton, na'-kana' kènè' sè ngoca' nè ternyata ghighina jhâng-lanjhâng. Ghulâ mèkkèr, mon na'-kana' kènè' ghighina padâ bân rèya, kapan nyoso ghu ta' èlang koncong bhukè ghi. Koncong ghighina, Buk. Bânnè ghu koncong ngaprèng dinna' rèya. Lah, makanya, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah." Kiamat itu tidak akan terjadi selama masih ada orang yang menyebut nama. Kèng masalah tandhâna kiamat ghi' pagghun bâdâ. Kèng kiamat insyaallah ghi' abit mon ghi' bânnya' orèng enga' dâ' Ghustè. Kalau masalah tandhâ, oh, bânnya' mangkèn nèka. Wafatnya para ulama nèka tandhâ kiamat. Bânnya' maksiat è man-ka'dimman tandhâ kiamat. Bahkan dalam kitab Riyadhus Shalihin èdhâbuwâghi, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat nèka ta' kèra tomèbâ sampè' manossa nèka jung-ngejjhungan ghâbây masjid jung jâ'-rajâ'ân kèng sè abhâjângnga tadâ'. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Kèng bânnè è Madhurâ. Mon è Madhurâ bhunten abhâjâng kabbhi. Allahumma. Madhurâ nèka bhunten. Madhurâ nèka, nèka koca'an kabbhi nèka. Lah nèka syiar, syiar ibadah koca' nèka. Mangkana rèng Madhurâ nèka kabbhi, ghulâ serrèng ngabâlâ, rèng Madhurâ nèka abhâjâng kabbhi, mangkana koca' nèka ta' toman leppas. Karna koca' nèka syiar abhâjâng. Kan onto' abhâjâng koca' nèka ta' ènggi. Iyâ, kèng mon è Madhurâ bânnè karo abhâjâng, makè asaka'a koca' nèka. Artèna sakèng dhâri bhâghus orèng Madhurâ. Mangkana Madhurâ nèka, alhamdulillah, makè la corona è man-ka'dimman, Indonesia gridhu bi' corona, dunia gridhu bi' corona. Madhurâ nèka tong-sèttongnga tempat sè corona nèka ta' èna-karèna. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ nèka mangkèn ta' osa kèng pas kerumunan pangajiân nga' nèka, asapèdaan nèka mangkèn mon ta' amaskeran 250. Èngghi, è Madhurâ sè palèng ketat, Sampang, teppa' è Bâto Naong. Bârâmpa sakoro' sè amaskeran? Neng kampa. Cè' wettowana mon tanya'aghi, ta' ngangghuy masker, tè? Nyambit. Embo' iyâ apa, Cong? È Madhurâ jâ sè ngangghuy burungso' karo sapè asaka' ro. Kèng bhunten, alhamdulillah, kan bâdâ rèng Madhurâ bi' corona. Adâ' tahaddus bin ni'mah bânnè kèng sombong, Ka'. Anapa mè' pasalamet? Rèng Madhurâ nèka ikatan ka Allah nèka polana semma'. Ibadah nèka mon rèng Madhurâ polana ta' bisa èghu-ganggu. Kan bâri' gara-gara corona Jum'at prèi è Jhâbâ, ta' ènggi? È Bâto Naong bâdâ Jum'at prèi. Adâ', è Jhâbâ nèka gara-gara corona masjid labângnga èkoncè, paghârra ègembok, è Bâto Naong bâdâ masjid labângnga èkoncè. Adâ' jhâng masjid ta' adâ' labângnga ènggi. Apana sè èkoncè? Maksoddhâ ibadah kaulâ bân sampèyan ka Allah nèka pagghun ta' aobâ, mangkana bi' Allah èpasalamet, bi' Allah pagghun barokah. Mangkana, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sampè' mangkèn nèka dhâri corona nèka salamet. Mandhâr terrosa salamet. Amin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Apalagi tandanya kiamat, banyak perzinahan di mana-mana. Emang ka'emma nèka mangkèn sudah banyak. Kenapa? Karena anak zina itu nanti adalah pasukannya Dajjal. Makanya dipersiapkan. Emang ka'emma mangkèn nèka mulai bânnya', ampon. Kèng è Madhurâ ghi' tadâ'. Mandhâr bi' Allah terrosa salamet. Amin Allahumma. Malah sè lebbi anè polè, dhi' bâreng Februari nèka lho, neng Garut Jhâbâ Bârâ' nèka lho. Sè ngandung nèka sè la ngandung rembi', ternyata bânnè kèng marghâna bi' rèng lakè', èteppa'na kipas angin. Ca' ghellâ' tèngatè, Bu', mon tèdung ca' kipasan. Tako' ngandung kabbhi sampèyan dhâggi'. Ternyata kipas angin mengandung. Ghulâ mèkkèr, mon kipas angin mengandung makè sè lakè' haram rembi' lagghu' èngghi. Lah, semuanya itu muncul tanda-tanda kiamat. Nèka ujung-ujungnya kenapa kok semuanya terjadi? Sèttong abâli kèng marghâ èlmo nèka molaè tadâ', èlmo molaè ta' manfaat. Kenapa kok banyak maksiat? Èlmo. Kenapa kok banyak aurat? Èlmona ta' manfaat. Èngghi napa èngghi? Kenapa banyak perzinahan? Èlmo ta' manfaat. Ana mè' bânnya' orèng ta' abhâjâng ka masjid. Bânnè kèng ta' tao jhâ' berjamaah nèka bâdâ sè ngoca'aghi sunnat muakkad, malah bâdâ sè adhâbuwâghi fardhu, seperti Imam Ghazali, termasuk min syurutis shalah, min syuruti sihhatis shalah. Kèng coma ghulâ bân sampèyan èpakala sengseng, sengka du kalè. Èngghi napa èngghi? Yâ abhâjâng tor kadhâng. Cè' ghulâ bân sampèyan abhâjâng karo sè bhâghus mon tempona bâdâ orèng, mon abhâjâng è roma haram sala akaosan, pas ta' akoca'an. Pasèra nèka? Orèng. Bânnè sampèyan, Ka'. Oh, orèng. Ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Allahumma. Pramèla dhâri ka'dinto kuncinya itu adalah ilmu. La ilmu nèka sè palèng penting. Kaulâ bân ajunan makè ibadah, kèng mon ilmu nèka ta' èangghuy, la nèka ta' manfaat. Ibadahna ta' ètarèma. Mangkana èdhâbuwâghi, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso, tadâ' ghunana. Adhu, mon takbirra bungko lagi. Allah, Allahu Akbar. Kèng sarongnga bhullong. Essa napa ta' essa bhâjângnga? Ta' essa. Akhèrra sè bâdâ pas èco-koco sètan. Takbirra was-was, wudu'na was-was, ngajhina was-was. Kèng napa bâgiyân ghus-bhâghus was-was kabbhi. Karo nèko dhibi' sè ta' was-was. Èngghi napa èngghi? Jhâ' kan ghulâ bân sampèyan nèka jâgâ sètan, Bu. Roma nèka bâdâ sètan, tiap roma nèka bâdâ sètan. Pasèra nyamana? Dasim, bânnè Hasim, Ka'. Dasim. Nèka sè masengka sè ibada'a, masengka sè ngajhiyâ, masengka sè acabis ka ulama, masengka sè adzikira. Èteppanè Dasim. Èlangghâr. Oh, kennengnganna sètan yâ entarè. Sèra? Khonzab. Khonzab nèka neng-enneng paimaman nèka lho, tiap sajâdâ nèka lho. Ponapa lakona? Aganggu ghulâ bân sampèyan sè abhâjângnga, ma'lè bhâjâng ghulâ bân sampèyan ta' jhuntrong. Akhèrra, bhâjângnga èssè mandhâ'emman. Jhâ' ghi' ta' abhâjâng ta' pa-apa, kapan takbir jhu kento', jhu kemmè, jhurâng sabârâng. Èngghi napa èngghi? HP sabellunna abhâjâng ngèlang, è-miss call maso' èsarè ta' ètemmo, dâ'emma HP jâ. Ka jeddhing èsarè tadâ', ka roma èsarè tadâ'. Bâkto para' ta' nyapo'a, ongghâ ka langghâr pas takbir. Allahu Akbar. Padâ takbir. Adhu, yâ jhâ' ka sapèda ongghu HP. Yâ sampè' assalamualaikum, enga' kejjhâ' ka sapèda. Pas abhâjâng è masjid, pas bâdâ lampu tep-ketebbhâ è adâ'. Èpamarè sè èbâca, "Rapatkan shaf dan barisan, mohon HP dimatikan." Jhâ' abhâjâng maca nga' nèka èngghi. Adâ' lampuna, mon pas sè ngadâ' nyamana khotib bân bilal èbâca kabbhi. Nondhu' ka bâbâ bânnè kèng khoso', bâng-labângnga Mekka pas èbitong è sajâdâ, tong, duwâ', tello', empa', tong, duwâ', tello'. Nèka kuncina èlmo. Èngghi. Akhèrra bhâjângnga èssèna man-ka'emman, aodu' ghi' sè nèka kèya. Mon èteppa'na sètan nèka, aodu' pas ta' marè nèng 10 mennit. Mah canteng èghâbârraghi ka jeddhing, nawai, nawai, nawai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nawai, nawai. Mon mangkèn rèng was-was nèka la pas cambu' bhântengngaghi ka dâlem maèng arowa. La nèka ca'èpon èghâbârâs, kaulâ kèng bâdâ èbâlâi orèng kèya. Ca'èpon. Mangkana ca'èpon ulama, orèng was-was nèka sèttong kuncina, al-ihtiyat tarkul ihtiyat. Mon was-was nèka adhingghâl tè-ngatè, jhâ' tè-ngatè. Artèna mon was-was sampèyan nèka, cara nambhâi sèttong, ta' osa na-karèna. Kan rèng waswas nèka enga' sèng ta' essa èbâli'i polè, enga' sèng ta' essa èbâli'i polè. Allah, Allahu Akbar. Ta' essa kè, Allahu Akbar. Ta' essa kè, Allahu Akbar, Allah. Atèna bânnè atakbir jâ. Mangkana ca'èpon Imam Az-Zarkasi, "Al-ihtiyat tarkul ihtiyat." Mon bâdâ rèng waswas, carana mabeccè' kadhi napa? Bi' èlmo, ètonton, jhâ' tè-ngatè. Sètan sè akoto' è atè nèka labân, "Allahu Akbar," ta' essa, Ka', ta' essa colong jâ ta' essa. Jâ kèng jhâ' labân bân colo', bhâtal bhâi jâ kèng. Labân bân atè. Èngghi napa èngghi? È jeddhing aodu' waswas. Sanèka jhughân. Jeddhing nèka bâdâ sètanna, Bu. Walhan nyamana. Tèghâ apal kabbhi ka nyamana sètanna, Bu, lèngghi. È langghâr, Khanzab, è roma, Dasim, è jeddhing, Walhan. Mangkana sampèyan, Bu, mon tengnga malem maso' ka jeddhing, pas bâdâ orèngnga, dhuli tanya'aghi, "Walhan, yâ?" Ngako, ngako, wal. Pola teppa' ka mattowana èghâdhong bân candheng lè kèngkè. Kèng mon èlmo èpasangè, èlmo èamallaghi, insyaallah kaulâ ajunan èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla dhâri ka'dinto, samoghâ èlmo-èlmona poto kaulâ ajunan sè ngajhi è ka'dinto sareng Allah bânnè coma èpabânnya' èlmona, tapè mandhâr èlmona èpamanfaat, èpabarokah. Amin. Karna abâli ka dhâbuna Sayyid Muhammad ghellâ', èlmo nèka mon karo-terro èkaollè bâriyâ ghâmpang sara. Ngèdingngaghi nga' nèka bâ' cekka' èlmo nèka. Èngghi, kor la sakola pala abit pastè pènter èngghi. Pala ta' lè-molè dâri sakola'an pastè alèm. Cuman bâ' èngghi èlmo nèka èmanfaataghi, èlmo nèka èghuna'aghi nèka sè ta' bisa kecuali ca'èpon As-Sayyid Muhammad, "Wa naf'uhu bil khidmah." Èlmo nèka bisa manfaat mon bâdâ khidmah dâ' ka kèyaè, mon bâdâ aladhin dâ' ka ghuru, mon bâdâ ngabdi dâ' ka orèng sè ngajhârin. Mangkèn nèka sè molaè tadâ'. Mangkana lambâ' bân mangkèn nèka bhidhâna neng masalah ka'dinto. Lambâ' nèka orèng alèm nèka dhiddhi' kèng dhâddhi bhuju' lambâ'. Èngghi napa èngghi? Tèngghu mangkèn, sè ju-bhuju' ghu ta' beddhâ lambâ' kabbhi. Mon sè beddhâ mangkèn, dimma bâdâ dhâddhi bhuju'? Adâ'. Padahal lambâ' nèka bhunten ta' lèm-alèm, Ka'. Kèng atèna loros lambâ' nèka. Kaulâ toman konjhângan ka dhaèra Keramat bhâreng Bhângkalan. Sèttong kobhurân, 48 bhuju'. Entar dâ' ka Kalèla ghulâ, ka Sunan Dâlem, lebbi 60 bhuju'. Lambâ' nèka orèng rang-rang, mon pas bhuju' lebbi 60 kan sadhisa dhâddhi bhuju' kabbhi. Matè jhubârâ' dhâddhi bhuju', matè è jhârâjâ dhâddhi bhuju', matè è jhâlao' dhâddhi bhuju'. Persis bân bâto naong rèya. Matè è ma tèmor dhâddhi jhârângkong, jhubârâ' dhâddhi jhârângkong. Kèng la pas jhârângkong apa tompo' èngghi? Mè' bisa dhâddhi bhuju' lambâ' nèka, padahal èlmona sakonè' loros, sakonè' èlmona èamallaghi, artèna dhiddhi' èlmo kèng manfaat. Mè' bisa manfaat èlmona rèng lambâ', koncèna sèttong, kasè adhidhi', kasè ngajhâr, ngastètè lowar biyasa. Cè' mon rèng lambâ' nèka mon koca' bâdâ kèyaè lèbât è bundhâ, cè' bun lao' nèka manjheng ta' aghuliyân, Pa', èngghi. Èngghi napa èngghi? Pas kèyaè atanya dâri jhâu lambâ' kassa'. Ta' bângal nyambit dâri jhâu, berka' ka adâ'na kèyaè, pas èjâwâb. Anapa sabâb? Mon ajâwâb dâri jhâu, tako' sowarana tèngghiyân bân sowarana ghuru. Mon mangkèn kan maghi dâri jhâu, èjâwâb. Dâ'emma, Cong? Ka pasar. Ka pasar. Apa, Cong? Bâ gubek, Kèyaè. Ka pasar, Kèyaè. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Lanjut apa bânnya', yâ. Mandhâr bi' Allah, yâ Allah. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lambâ' nèka pala ca'na kèyaè, maso' kana', maso' ka kellas nè. Dâpa' ka dâlem kellas èajhâri ta' èajhâri nèka bânnè urusan, sè pentèng pala èpakon maso', natoman kana', natoman lambâ' nèka. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kelas 2 natoman. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani dzaka'un wa irsun wa istibarun wa bulghatun wa irsyadu ustadin wa tuluz zamani. Kelas 3, fi'lun thulathiyun idza yujarrad. tusrabu abwabuhu sittun kama satusrabu. Fal ainu in tuftah bimaddit taksiri aw dhammu aw faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fadmuman ha fihi aw tang jabbi ta' èberri' sakè' ghighi. Kelas 5, kelas 6. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillah khaira maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa, wa alihil mustakmilina syarafa. Nèka mon kèyaè ta' rabu, anadhoman èpamarè, dâpa' ka bâktona molè, molè areng-bhâreng. Bu, mangkèn jhâ' cem-macem. Pas santrè maso' ghellem kellas, pas kèyaè ta' lem rabu. Nadhoman kana', anadhoman mon anadhom, nèkèng sèttong neggu' cek-kocek, sèttong neggu' bak, pas ongghâ ka attas bangku, pas èdhâr-jendhâr, Bu. Laguna lagu demo. Pola nyangghu Jokowi pola ghuruna. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Muhammadu Rabbillah khairu maliki. Mon jhân ta' rabu, jhân èpakajâ. Kèyaè ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ. Jadi, perbedaan dulu dengan sekarang, bhidhâna orèng lambâ' bân orèng mangkèn, èngghi ka'dinto bhidhâ cara mondhut èlmo dâ' ka kèyaè. Mangkana mon lambâ' nèka sakonè' terro kadhâng èlmona kèng manfaat, dhiddhi èlmona kèng dhâddhi bhuju', mangkèn bât malarat kadhi ka'dinto. Pramèla dhâri ka'dinto, kalabân areng-sareng kaulâ ajunan akompol è malem mangkèn, torè nèyattaghi, du'aaghi. Salepas mungkin kaulâ ajunan è compo' padâ du'aaghi bâng-sèbâng. Ompama tengnga malem jâgâ, kaulâ bân sampèyan torè, pottrana èkarebbhu', torè, pottrana èkadu'aaghi. Insyaallah bâto naong nèka ahli jâgâ malem kabbhi. Amin, Allahumma. Makanè sapè. Iyâ, pola marè makanè sapè terros paha wudu, èngghi paha bhâjâng, du'aaghi, angka' tanangnga. Lebbi rèng seppo binè' sampèyan, Bu. Bu. Pottrana sè ngajhi kanto torè du'aaghi. Lebbi sampèyan, du'ana rèng seppo binè' kana' nèka padâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka para ommaddhâ, artèna du'a nèka sè palèng mandhi dhâri embu' nèka. Anapa sabâb? Embu' nèka lebbi malarat dâ' ka ana', embu' nèka lebbi bânnya' arabât dâ' ka ana'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon bapa' nèka kan liburan arabât embu', bân arabât ana'. Èngghi, mon ngembhân ana' lo' padâ lebur, mon bapa' kèng mon ngembhân embu' ana'. Kèng mon embu' nèka sèyang arè sèyang malem, ana' molaè dhâri kandungan sampè' lahir, sampè' rembi', malarat èkadhibi'in. Al-Qur'an menyatakan wahnan ala wahn, malarat è attassa malarat. Nèka embu', mon bapa' ta' onèng, ta' èngghi, Bu? Mangkana sampè' Al-Qur'an menyatakan, "Nisa'ukum, nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum." Rèng binè' ca'èpon Allah, "Nisa'ukum," rajina sampèyan, padâ bân sabâna sampèyan. Maksodda rèng binè' padâ bân sabâ kadhi napa? Orèng men-namennè ka bânnè tergantung bighi sè ètamen, tapè tergantung sabâna sè ètamennè. Makè la jhâghungnga ghântheng kèng mon tanana kajâl ta' kèra tombu, Ka'. Kèng makè jhâghungnga ta' patè ghântheng kèng mon tanana landhu jhulu. Sanèka rèng binè'. Mangkana ghuru dhân kaulâ pernah menyatakan, Asy-Syaikh Abdul Ghafur, rèng lakè' makè ta' patè bhâghus, kèng mon sè binè' tako' ka Allah, tegghu' ana', pastè bhâghus. Rèng lakè' makè solèya kadhi napa, kèng mon sè binè' ta' patè bhâghus, tegghu' ana'na. Nabbhi Nuh nèka nabbhi rasul. Korang napa? Kèng sè binè' langka, sè binè' korang ngajhâr, ana'na Kan'an nèka kafir. Apana polè karo ghulâ bân sampèyan, bânnè nabbhi, bânnè rasul, bânnè kèyaè, bânnè ustad. Èbâlâi sè binè', sè lakè' ngoca' tello keccap, pas sè binè' tello juz ta' ambu sakalè. Mon ta' ap-sa'ap ana'na, yâ. Mon bâdâ sepèda bânnè polisi, bânnè ètolongè, jârèya ko'-tako' èngghi. Pas dhâddhi jârèya kong ghi' dhi'-odhi'. Èngghi. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, ana' nèka aslina padâ bi' aèng aqua. Onèng aqua butolan ka sampèyan. Aèng aqua butolan otabâ aèng aqua gelasân. Aèng aqua butolan nèka biyasana è toko nèka èjhuwâl ghân 2.000, ta' èngghi? Coba, anapa aèng aqua butolan nèka mè' bisa èjhuwâl ghân 2.000 nèka paju? Ghulâ bân sampèyan mellè kabbhi, sementara è compo' ghulâ bân sampèyan nèka dubba' èjhuwâlâ 500 tadâ' rèng mellè. Mè' bisa paju larang aèng aqua hanya 600 mililiter. Iyâ, nompa' kalè tadâ', ka sèngghi. Mè' bisa apa jularan? 2.000, mellè kabbhi orèng. Sementara kaulâ ajunan andi' sabâk èjhuwâl 500. Tadâ' rèng atanya, lho, kenapa polè pas kèng mellè, yâ? Anapa mè' paju? Sèttong alasanna. Aèng Aqua nèka kala èbelli bi' orèng polana bâddhâna ghântheng. Èngghi, mon ta' parcajâ jhâ' aèng Aqua nèka sè larang nèka bâddhâna, bukka' bi' sampèyan, totta' ka plastik, pas jhuwâl bân plastikka. Jhâ' jhuwâl 2.000, jhuwâl 500, mon paju, ghulâ nambâna 100.000 ka sampèyan. Kèng jhâ' ngodhi kabbhi, tako' paju kabbhi, bânnya' ngoten engko' dinna'. Dhâddhi sè malarang bânnè aèngnga kassa' bâddhâna, Bu. Sanèka jhughân ana'. Ana' nèka bhâkal ghântheng sè partama èmolaè dhâri rèng towa. Mon rèng towa bhâghus, ana' nèka bhâkal bhâghus. Jelas, èngghi? Èngghi. Mon bâdâ orèng towa nèka ta' patè bhâghus, mon bâdâ rèng towa nèka ta' patè ghântheng, lebbi embu', bu, pata adhung-kodhung, ghighir tho, kalowar orèng èrasanè pamarè. Makè andi' ana' bhâghus, ana'na santrè lakè', ana'na santrè ta'at, ana'na santrè pèlak ngajhi. Mènta ana'na orèng, ghu bâdâ ghellem. Èngghi sampè' nyaghi mè' ta' endâ'. Tako' engko'. Arapa? Iyâ rèng towana nga' juwa. Ca'na sèttonga, "Enjâ' rapa, kana'? Ghu pas dâ' iyâ jhâ' bhârengngan makè rèng towana anu jhughân santrè ana'na jhu bhâghus ta' la tarèma." Nyambit, "Kènga'è ca'na rèng Bâto Naong lambâ' ro, kalènthang jibuna maronggi, pola rèng towana ngalanthang makè budhu'na dengghi ko'." Èngghi ghârâ-ghârâ rèng towa ta' bhâghus, ana' bi' orèng èghu ta' bhâghus, Ka'. Padahal ana' saè. Dhâddhi rèng towa nèka tamaso' bâddhâ lebbi sampèyan, Bu. Pas bâlik mangkèn, rèng towana bhâghus. Sè binè', oh, nyaè, ngajhi tho', muslimat noro', atahajjud tho', kalem, ta' toman neng ro'-bhurung, neng è roma tho', ngajhina luar biasa. È, pokok bhâghus rèng towana, rèng towa lakè' bhâghus, pas andi' ana' bâk sè mamellèng. Entar ka tatangghâ, kembhâng ètèmpak kabbhi. Ngala' bâto kacè pentong. Tatangghâ ghu bâdâ bângal ghighir, Ka'. Kabbhi pas ngoca', "Adhu, bâdâ apa yâ, pottrana nyaè harara èko?" Sèttonga ngoca', "Toro', toro', toro', jhâ' li-ghuli. Hèlap, hèlap." Bânnè hèlap masakkat, Ka'. Kèng polana rèng seppona bhâghus, rèng seppona saè, ana' nyarep saè bi' orèng. Dhâddhi ana' saè nèka èmolaè dhâri orèng towa saè. Dhâddhi mon terro saè ana', tergantung orèng towa. Mangkana rèng asakola lambâ' ngoca', "Hana caraka dâta sawala, mon ana' langka bapa' sè sala," èko. Saè ta' saèna ana', bhâghus ta' bhâghussa ana' ètantowaghi orèng, mon la orèng seppo nèka saè adu'aaghi èjâgâ ana', pas ana' mangkèn saè, lha, kasaèan ana' nèka abâli ka rèng towa polè. Ghuru nomer duwâ' ghuru nèka, Ka'. Èngghi, mon bâdâ orèng saè, mon bâdâ na' poto bhâghus, sè èkoca' bhâghus adâ' bi' orèng nèka rèng towa. Mon ta' parcajâ, bhuktèyaghi, Ramadan sè bhâkal dâteng nèka pas bâdâ pottrana sampèyan ngajhi è masjid, nyaman sè ngajhi, sowarana saè, pas ngajhina teppa'. "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, wa jannatin 'arduhas samawatu wal ard, u'iddat lil muttaqin." Tatangghâ pas atanya, "Ana'na sapa ngajhi dhi' kana'?" "Ana'na Ka' Misnaji ro ta' iyâ, èko." "Misnajina sapa?" "Mèng Misnajina Mang Bukasan ro, lao' songay, èko." Makè embana ècapo' pan tokang ngajhi. Padahal embana bân bapa'na ta' toman ngajhâri ngajhi, sèra sè ngajhâri ngajhi, kèyaè. Kèng mon bhâghus sè mèlo kabhâghusânna kaadâ' nèka bânnè ghuru, rèng towa sampèyan kaadâ', Bu, sè èpabhâghus. Èngghi napa èngghi? Tadi ghulâ carèta mangkèn. Kèng carèta nèka, ghulâ kèng ècarètaè orèng. Mon rèng sè acarèta nèka nakal, makè ghulâ nakal kèya mangkèn nèka. Iyâ, kèng karo carèta nèka cocok dâ' ka conto bahwa ana' nèka mon bhâghus, rèng towa nèka mèlo bhâghus dâ' adâ'. Ghulâ acarèta mangkèn, setuju napa bhunten? Makè ta' setuju, apa ghuna carèta ghulâ? Mau tarèma ambu apa ngoca' enjâ' sampèyan? Jhâ' ghulâ èonjhâng. Wah, sajjhâm korang dhiddhi'. Ghi, apa toko sajjhâm ghâllu? Apa, Ka'? Tambah, sapa sè ambuwâ? Mèro tambah, tambah. Bâdâ sèttong santrè dâri Madhurâ mondhuk dâ' ka Messèr. Onèng Messèr sampèyan? Tangkèl nèka lao', Ka'. Ajiyâ mon èbâli pas ta' endâ'. Iyâ kan tembus ka Juanda, jhughân. Wa, tarèma ta' dâpa' sampèyan mon tangkèl ka lao'. Bâdâ sèttong santrè dâri Madhurâ mondhuk dâ' ka Mes-, rèng kamma? Rèng Bâto Naong nèka èngghi. Langghep rèng Bâto Naong, bapa'na rèng tanè. Kèyaè, bânnè rèng biyasa. Kèng polana andi' dhunnya ètakdir mondhuk dâ' ka Messer. Sakèng dâri abiddhâ mondhuk ka Messer, sakèng dâri abiddhâ ngajhi sampè' alèm è Messer nèka. Kètab satengnga apal, tafsir satengnga apal, Qur'an apal, mon molang, buh, kètab-kètab nèka è lowar kapala kabbhi. Perbandingan antara ibarat satu dengan ibarat yang lain nèka langsung dikemukakan. Sampè' santrè Messer nèka ghetton. Enjâ' ustad sè dâri Indonesia, dhâddhi ustad nèka. Sakèng dâri abit mondhuk è Messer sampè' dhâddhi ustad. Sampè' bânnya' santrè anyar ngajhi ka nèka. Kèng sè alèm, alèm è Messer kèya nèka bânnè alèm dâri kanto, jhâ' sè dâri kanto nè'-kènè'. Cuman ketika bânnya' santrè ngajhi, polana nèka cè' alèmma, santrè nèka mèkkèr, "Ghâllu, ustad jiyâ mon alèm ma' enga' jiyâ, ta' enga' apa alèm rèng towana?" Nah, ta' rèng towana sè ècapo'. Apa? Makè nè'-kènè' mè' kajâ ghellâ' lagi, to. Enjâ' na'-kana' pan berkat bi' sè bâdâ, pas nyarèng la-la ongghu. Ambu-ambu ghulâ, ambu ghulâ ten-ghânten ko' kadâ', yâ. Di, di, ambu di. Mat. Ambu. Jhâ' lè bâlâ ro jhâ' noro', ghellâ' noro' adhu. Oh, berkat ollè ghândhuwâ. Wah, ghellâ'. Udah, Pak, bândhi, bagi buru lah. Nanti kakè jadi loppa di. Pon. Dhâddhi polana ustad nèka alèm luar biasa. Santrè sè ngajhi nèka mèkkèr, "Ghâllu ustad rè mè' cè' alèmma. Mon ustad cè' alèmma enga' jiyâ, pas enga' apa alèm rèng towana?" Ah, tambah rèng towana. Padahal rèng towana tokang saka è kanto. Ta' topa apa rèng towana. Kèng polana santrè nèka alèm, ustad nèka alèm. Orèng nèka penasaran, "Enga' apa yâ rèng towana yâ?" Lha nèka orèng mon bhâghus, rèng towa adâ' sè bhâghus, Ka'. Pas coba ngèco' HP. Ghu ta' ètanya'aghi, kèng ta' asakola, jâ. Asa ta' asakola, ah. Santrèna sapa? Santrèna kè. Ghu ta' kèyaèna sè ècapo', èngghi napa èngghi? Lah, karna sanèka, ghulâ serrèng ngabâlâ man-kamman. Kèyaè nèka padâ bân anten. Antenna TV lambâ' ro, Bu. TV nèka mon ghâmbhârrâ bâ'-jhubâ' ta' jelas, anten sè èpoter bânnè TV-na. Poter, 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 terros, terros. Bânnya' ghâllu pabâli, karapak, potong ghâlâna, kan. Sanèka nangkèra. Pas coba ghâmbhârrâ tèra' nèka. Bânnè antenna sè èalem. Mè' tèra' TV-na. Oh, jhâ' Polytron rèya èko. Sanèka ana' nèka mon bhâghus, rèng towa sè mèlo kaadâ', padahal sè ngajhâr ghuru. Kèng mon jhubâ', ghuru sè èberri' dâ'-adâ'. Bânnè è dinna', bânnè. Orèng, Ka', orèng. Iyâ, kèng mon sampèyan orèng. Akhèrra, akhèr taon sè rèng seppona ustad nèka ka Messer. Anu napa? Ustad nèka èamèttaghina èpaambuwâ. Santrè abu-èbu è Messer mèreng kabhâr jhâ' rèng seppona ustad rabu. Adhu, acabis kabbhi, ka entar kabbhi. Adhu, asalaman ètel-potel lè-bâli' tanangnga sè ècèyom. Kèng coma ghetton santrè Messer, enjâ' mon ulama Indonesia tanangnga mè' ngathak ghârâ èko. Enjâ' rèng ana saka la pabâtor, yâ. Yâ, mon sè nyama ghârighi' tèghâ dhâddhi pol-pol kabbhi, Ka', èngghi. La tèghâ ta' ètemmo sè kemma sè tèk-kenthèk, sè kemma sè tonjhu' ngalopa. Padâ bi' dhing-dhing bâtona, iyâ, èngghi. Maksudnya, mon rèng Madhurâ nga' ghulâ bân sampèyan nèko HP Android nèko pantes ta' cocok, Ka'. Jhâ' mon nga' nèka HP-na rèng kottha kènè' ka konco' tanangnga, ro. Dhâddhi pan ngeklik A, keluar A. Mon teppa' rèng bâtona jhâ' ngeklik A makè Z noro' èngghi. Jhâ' rèng cabrak rajâ ka konco', termasuk dhing sè neggu' mik rè padâ. Mon ètel-potel ècèyom, sè ustad nèka wah bhunga. Alhamdulillah, gara-gara engko' andi' èlmo tang rèng towa èmolja'aghi. Akhèrra para bapa', para ibu, ustad nèka la bhunga polana rèng seppona èmolja'aghi. Santrè abu-èbu nèka marè acabis ka rèng seppona ustad, ghu ta' entar ka ustad. Bâh, ngoca', "Ustad, ta' langkong, Ustad, ghulâ kèng terro barokah." Ma'lè padâ mèlo barokah rèng seppona ajunan, dhân ghulâ bân sakanca'an nyo'on sènga' la Jum'at dâteng rèng seppona pangèmamè è masjid. Kèng terro ama'moma ghulâ, adhu, apellowan ustad dhâlâ. Adhu, ghellem. Ta' tao èko. Ta' ghellem, la dhung-kadhung nyangghu cè' alim tang bapa'. Santrè kalowar kabbhi pahèrem bhuki sè bapa' bi' ustad. "Pa', sampèyan mènggu dâteng ngèmamè Jum'at ghi. "Cong, ngimamna Jum'at dâ' remma, Cong? Jhâ' engko' pala-pala karo kulhu, è." Èngghi cè' maca kulhu, Pa', è kanto nèka Messer. Mon è Messer nèka biyasa maca sorat nèka ngala' buntengnga. È buntengnga, Cong, jhâ' engko' maca Al-Kafirun lè ka buntong èlang, Cong. Bhâkal bânnya' rèng maca Al-Kafirun dâ' buntong, ta' èngghi, Bu? Qur'an nèka bânnya' sè padâ ayat, mangkana mon ta' patè apal, bâh, ngimamè, bâh, ghugu ampo apotter jiyâ. Adhu, mon dâ' adâ' salpa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la, adhu, mon ètoron bânnè sobbhu ta' kèra marè, jâ. Apotter, "Wa la ana 'abidun ma 'abadtum," metto', jâ. Èngghi, cè' Qur'an nèka bânnya' sè padâ ayat. Kaulâ toman ngajhâri insya imla. Kellas tello' diniyah, la jâ-rajâ. Anak-anak, silahkan tulis surah Al-Asr. Wal asri, ta'? Èngghi. Sèttong bâdâ sè nolès sanèka, "Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du bid-," Mè' lanjhâng ghâllu wal asri rè buntong lopot. Mangkè sampèyan sè ngabu mimpin tahlil kan padâ sanèka, Ka'? Kèyaè ta' rabu pas mimpin dhibi', iyâ, sina. Sala ta' patè apal, pas ta' neggu'. Kapan èberri' mik ngetter, iyâ, lè satengnga pas marè, iyâ, sina. Aslina maca sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', pas ngetter, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Empa' budi pas ngoca', "Lebur, Cong, mèdhâ' lekkas ngakan nèko." Neggu' kakè polè sè mimpin, iyâ, èko. Dhâddhi sè bapa' nèka, "Dâ' remma, Cong, engko' sè ngimamenna, Cong. Jhâ' rèng engko' Al-Kafirun la ta' tao pas èro buntengnga'an." Èngghi ngapallaghi, Pa'. Iyâ, mon karo ngapallaghi na ghâmpang bhâi, Na'. Mon pas dhâggi' engko' è nga'-tengnga'anna ngimami pas èkaloppaè, Cong, pas dâ' emma' engko'. Bhunten, sanèka, Pa', sampèyan la ngapallaghi ghâllu. Jum'at nèka ghulâ bân sampèyan mangkat dâ'-adâ', santrè ghi' adâ' maso' ka masjid, ghulâ bân sampèyan maso' dâ'-adâ'. Sampèyan neng-enneng paimaman langsung, ghulâ dhâggi' neng-enneng è budina sampèyan. La pol-empolla sampèyan nèka bi' ghulâ ètallè'aghina bân tallè'na bulâ, bulâ ngètallè'aghina ka pol-empolla soko. Terros, mon sampèyan maca sorat sala, soko bi' ghulâ ètajâ'â. Dhâddhi mon bulâ asenta', obâ kèng sala soraddhâ. Oh, iyâ mon dâ' iyâ ghâmpang, Cong, èko. Akhèrra ngimami sè bapa'. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Allahu Akbar. Ngala' nèng tello ayat. Iyâ, jhâ' karena apalagi nèng tello' kabbhi, no. Adhu, è budi mèkkèr, "Adhu, nyaman nonggu rèng soppana ustad èko." Raka'at pertama lolos. Raka'at pertama lolos. Ternyata, ternyata, iyâ, ternyata. Ojo ngoca' ternyata, dia kayak dente' kambulin. Ternyata raka'at nomer 2 nèka ngapallaghi sorat Al-Qaf. Onèng sorat Al-Qaf, Ka'? Mangkè ta' tao la ongghu lè kas marè ghâllu, Ka', èngghi. Iyâ, mangkè ngala' Qur'an bilâ sè marèya? Jhâ' 11.30 mangkèn nèka. Nèka kèyaè ghi' bâdâ bingkèng polè. Raka'at sè nomer 2 nèka ngapallaghi sorat Al-Qaf. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ku ta' paè kaloppaè sorat dhibi' emma. Apa ongghu, ya Allah? Ku ta' sèttong huruf pamelkot ongghu. Jhâ' rèngan marè maca bismillah, ta' maca sorat, èdhântè' è budi kambulu. Amello sè ustad, èkamma ta' lem maca sorat. Sè rèng towana nyadâ' bingung, "Apa dâ' ongghu huruf sèttong, yâ?" Polana ta' lem maca, sè bi' ana' ètajâ' sokona. Bulâ akentat ngejjhit sè emma', pas ngocol bâ', ekkabut. Pacè' lebur sè ngocol. Sala, ta' sala, ètajâ' bulâ bi' ana'. Emmang enga', oh, mon ètajâ' sala, obâ. Iyâ, obâ bi' emmang. Èkit. Budhu. Ètajâ' sala bânnè, oh, sala. Iyâ, obâ polè. Èggup. Sala, Pak, ètajâ'. Oh, sala. Iyâ, obâ polè. Ègghip. Tèghâ teppa' ka sabun. Baru ghitongan sè nomer lèma' nèka pas teppa'. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum mundzirun minhum faqalal kafiruna hadza syai'un ajib. Allahu Akbar. Molaè dâri Jum'at, santrè Messer abu-èbu sè lem-alem, makè sèttonga ghu bâdâ bângal nyala'aghi ka rèng seppona ustad. Arapa? Orèng kè alèmma. Kalowar dâri masjid pas apek-kepek. Allah, Allah, Allah. Arapa kadhu'? Ternyata, kana', iyâ ternyata, orèng mon la sè kè alèmma jâ sorat Qaf bisa èbâca lèma'. Bânnè mon kè alèmma bisa èbâca lèma', ngapallaghi èlang. Ngocol lopot, ngocol. Kèng polana ana' alèm, rèng seppo makè budhu. Ta' ènilai budhu, justru ènilai kèng alèm ghâllu bi' orèng. Padahal makè Qaf èbâca Kaf nèka bânnè karo bâcaan Syad, adâ' orèng sè ngollèyaghi nèka èngghi. Adâ' èngghi. Kèng coma polana pottrana alèm, rèng seppo makè ta' alèm, ta' paddhâng kabudhuwânna bi' orèng nyangghu kèng cè' alèmma. Todusâ rèng seppona ètopowi bi' Allah è nya'-bânnya' orèng, kèng marghâ ana'na andi' nèka è dhunnya, Ka'. Kadhi napa è akhèrat? Bânnya' carèta sè acarèta'aghi rèng seppo ka'dinto aslina maso' naraka. Kèng marghâ andi' na' poto, na' potona pènter, andi' na' poto, na' potona alèm. Maka rèng seppo mangkèn la maso' naraka. Èangkès èpanoro' na' poto ka sowarghâ, karna na' poto ta' ghellem maso' sowarghâ mon rèng seppo sè mangajhi ta' èpapolong ka sowarghâna Allah. Mandhâr teppa' adâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kalabân partemuan ka'dinto torè du'aaghi. Na' poto kaulâ ajunan, mandhâr bi' Allah èpatabukka' atèna, èlmona lekkas maso' bân maso' kalabân bânnya'. Amin. Du'aaghi èlmo sè cekka', sè maso' sè bânnya', bânnè coma kadhi cekka' malolo, mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi ghuru-ghuru sè molang, ghuru-ghuru sè ngajhâr, mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor sè barokah, èparèngana sehat, sehingga kaulâ ajunan andi' panegghu'ân, bâdâ sè ajâgâ pottra-pottra kaulâ ajunan, sehingga insyaallah mon olama ghi' bânnya' è Bâtonaong nèka bi' Allah ghi' èkarebbhâghi bhâghus, karna ketika ulama nèka ghi' bâdâ, insyaallah kaulâ ajunan ta' kèra jhâu è dhâlem kama'siyatan, dan insyaallah mon la ma'siyat bisa èjâgâ, insyaallah kiamat nèka ta' kèra terjadi mangkènan. Èpaabit bi' Allah. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Abâli ka dhâbuna Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka mon karo ontok macekka' ka ana' nèka ghâmpang, tapè wa naf'uhu bil khidmah. Èlmo nèka bisa manfaat, kodhu bâdâ khidmah santrè, bâdâ ngabdhina santrè, bâdâ aladhina santrè, akhlakka santrè dâ' ka kèyaè èjâgâ. Wa barakatuhu biridha syaikh. Bân èlmo nèka bisa barokah, bisa dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah. Mon ollè ridho dhâri ghuru, ollè legghâna atè dhâri ghuru, mandhâr na' poto kaulâ ajunan saka'dinto. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Ta' èghâressa ka'dinto. Lo èghâressa sampèyan ta' abu-dhâbu. Jhâ' è attas rèng abu ka'iyâ. Jhâ' la bâgi' lagghu sakandhâ. Empa' pangajiân, molaè mangkat ghellâ' ghulâ pokol 8 dâri roma, mangkat kol 7. Empa' pangajiân, berarti 4 jhâm akandhâ ta' bu-ambu ghulâ nèka, èngghi panèka polong. Iyâ, mon akandhâ wâ'-duwâ'ân makè samalem ghulâ kowat, mon kadhibi' dhiyâ bhâkal jhâm sajjhâm èngghi. Jhâ' samalem ètto ghi' buru duwâ', ongghâ è Lomaèr, ongghâ dâri Lomaèr pas ongghâ kanto. Nèka mènè kanto è roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi' èngghi. Apa nyangghut andi' kaongghâ'ân dâ' roma èngghi. Semoga bi' Allah sakalipun sambi aghâjâ', sakalipun sakonè' mandhâr bisa èamallaghi, bisa manfaat, bân dhâddhi lan-jhâlânna èlmo na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è madrasah ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto ombâr dhâri fadl Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kasala'an ombâr dhâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi dâ' ka sadhâjâ, terutama dâ' ghuru bhâdhân kaulâ ajunan sè alèngghi è ka'dinto tempat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.